Y Storm Eira gan Heather Amory a Stephen Cartwright. Addasiad, Emily Huws. Cedwir pob hawlfraint. All rights reserved. Diolch i Gwasg Gomer am eu cyd-weithrediad. Dyma fferm Cae Berllan. Dyma Mari Morgan, hi sy'n ffermio. Mae ganddi ddau o blant o'r enw Cadi a Jac, Gwalch ydy enw'r ci. Bu'n bwrw eira yn drwm yn y nos. Mae'n dal i fwrw eira yn y bore. Gwisgwch ddillad cynnes, meddai Mari Morgan wrth Cadi a Jac. Mae Ted yn gweithio ar y fferm. Mae'n helpu Mari Morgan i ofalu am yr anifeiliaid. Mae'n rhoi bwyd a diod iddyn nhw bob dydd. Dowch i rhoi help llaw i mi, meddai Ted. Ble rwyt ti'n mynd? meddai Cadi. I rhoi gwair i'r defaid, meddai Ted. Mae Cadi a Jac yn tynnu'r sled. Maen nhw'n mynd o'r buarth efo Ted. Maen nhw'n cerdded at giât cae'r defaid. Ble mae'r defaid? meddai Jac. O dan yr eira, meddai Ted. Mae'n rhaid i ni cael hyd iddyn nhw, meddai Cadi. Maen nhw'n hel yr eira oddi ar y defaid. Mae Ted, Cadi a Jac yn rhoi digon o wair i bob dafad. Mae ganddyn nhw gotiau cynnes braf, meddai Jac. Mae Cadi'n cyfri'r defaid. Dim ond chwech dafad sydd yma, meddai Cadi. Mae un ar goll, meddai Ted. Gwen ddrwg. Maen nhw'n chwilio am Gwen. Maen nhw'n cerdded rownd a rownd y ca. Ci da, Gwalch. Ble mae Gwen? galwodd Jac. I ffwrdd â Gwalch ar draws y cae. Mae Ted, Cadi a Jac yn dilyn Gwalch. Dyma Gwalch yn cyfarth ar y gwrych trwchus. Mae Ted yn edrych o dan y gwrych. Welwch chi rhywbeth, meddai Jac. Gwelaf. Mae Gwen yn cuddio yna. Ci da, Gwalch, meddai Ted. Tyrd allan, Gwen, tyrd allan yr hen wraig, meddai Ted. Yn ofalus, mae'n tynnu Gwen allan o'r gwrych. Mae rhywbeth arall yna. Edrychwch, wela i rhywbeth yn symud, meddai Jac. Be sy 'na, Ted? meddai Cadi. Oen bach sydd yna. Mae Gwen wedi dod ag oen, meddai Ted. Awn ni â'r ddau i'r sgubor. Mae'n gynnes yno. Mae Cadi ar y sled. Mae'r oen bach ar ei glin. Da iawn ti, Gwen, meddai hi.